Ubwansu bw'omugusi. Alright, nsemo ya kabere amaya ensa eyamori tukoria Jumapili abageni bane baikire ime ya studio. Wange wale otanga abana kibataria baraiga mbali ba MCA mbali ba bunge ono mbara byaba. Alright, abana bananchi wale otanga nabo bados. Nabo twaliganirie ime gataseni Kializi TV tujara ko batogo sanga amo na baraboko boko kwane wa okobbe mwino gari gombata Engineer Josephat. Karibu sana ime gataseni Kializi TV. Biamara wananchi asa malete nkuru kwenjina Josephat Machogo umo maliva mukacho maliva umo Njali Kisii County biamano sa maithie Josephat gosebo Njali paranchiro na chiko chikoba launch tige kogera banga batanga bonchali ya mangane chipara na mangana erete kigima chipara chanya to ko chikorosi gokale. Yes umoralia muna kwa boliri mbuya mono niliswali ya ntobate pale koru suneka ekobwate kiendege pale weta yasoanya bieyo yatira ya onachanya bieyo yasko motu yatira yaswa esku kanisa nera butokoroka nga nyabiendi yatiremboka yachikwenda mugumo pale aso wenga Josephat gogote banjiria nga na inu mutagete tarigito muraibense kagocha era akobwa tukebitari byo bwagachi bechipara constituency ya Bonchari na rete gurugai. Yes, na itu tuta to moralika gocha constituency ya Bonchari pale yu ale gwanchache pale yu ohuru nanye begeta se eratiba yokorosi urakini renda se okoba yobobe pokagara pale yu gatigara maya. Wa mogo tigarende constituency kinde kiraro seli bungana nyali bali se itorogoro inwa Banchari murakira. Karibu sana mwalimu. Kocha ndaso Josephat. Bayakoro kumwalimu Joseph Oran karibu Mayandizi TV. Asante, ndiye mwana seri waga. Mareta ngamu Joseph Mose kureke nyaro Kenya bieyo Marba Ward. Yes. Karibu sana Mayandizi TV ngatwateba ni gotwaretira abananchi umanyiti nari kiroke nabe ariko nyarikana Josephat ndeto murai pale igwakwana lazima nyiri kensa maiko yesoma nge pale kurwo gwateba gosene kiendege goso guciara yi abiko nyarikana murai na bali ground kuri ndeta komanya yagendrete imeye binyoro nage kugera asemara gobe bono nyariko batoko reta abara ya nyariko batoko sanga amo na barabo buna abananchi tubaka waida bana bali bakorwa na ande bagwatuke birengeri byabo enchera barachiko bakoganya magendro abanyariko bagakorekana sumurgo public participation no yogendrete nakweneke ngabanyariko bagwikirani gwachira cia magendo ko batoko ligereria amange mwancho mulige no lobo sibone nayo gusanga karagera kiaga muna intune libori diago onye pole omo menyi we wodi ya bo maliba e constituency ya Bonchari chiga kine chiago cyo gusanga karagera kiago amuna intwe marago ba yabona etaro yayo muraibense Dr. William Ruto kolyango Dr. William Ruto ntomukaribishe tetigache igago chango chale kanisa ya Nyamiobo aru Nyamiobo nkoendale bomo gumenle puito donya Doris Toto achiko launch estima nereroro. Yes. But estima eliye gochi gosafa bantabake ebinyoro inbo Marba Ward bitabwa estima nebinge ekitwali kumusaba kagocha aligerelie ebinyoro binde bitabwa estima abwato ke last mile gochiorregera abana inchi na barabo babe ne estima obu yabu estima mboro obomo igende getangani amisi estima kirero omwana gakonyara gosoma obo tugie boko baraisi nabo konyora asama tukali mutu nano mu MCA gakorenta chini kubeta chogo turagia magena. Abana inche bakonyara guturagia magena raisi ekere babwate estima. Igobono twali gosaba umwishi umuraisi itokagocha anyara ko bakagotorigereri to bwatokere abwatoke last mile chibesa chinyo Kenya Power nyore chibesa last mile yeche ebinyoro binyore estima. Last mile yeche ebinyoro binyara ko bikonyora estima timanyeti asomoro buli bwestima mangana nara mangi to koroka nga public participation na chire gocha sole umwalimu asekenyoro kya Kenya miyobo kero kende mero bira chiko bikorerirwa muri ibyense at one point bire mwarwete biregere mataka ya tige yaro sigune yene biya mwana seri baga. Yes. Ntoikere tikorwa birengere bingabu nebyo lakini muna abamenyi bekenyorokeria na intwe ntobu aterango. Yes. Buno mo nyene ensagocha
ntwagani ngakanga number 1 ya system atokonye you know ase toikere bono iga estima nero kiregento ekira ko launch ekenyoro kirikia ngumbu ali tubwatara ntama na bara kurinye biyo mumba iga estima ere twarenge gosaba etambuke ngumbu wake ekune kenyore kikianya biyo etire gende paka nonye bumari babwagima yes ege kogera intumanye tenge estima go launch teri go chikobaya abantu bareki abake yes n'abantu abange iye twarenge gosaba ekira ko launch yes na nda nyurenga antobwate SMND yechipara ichianda ke chiarengo ro before chigaiti barakini chitiko okorwa na chatakeire all right twarengo gosaba ngomora yekira gocha anyaro consider abanchari igetariki abo byatigarete erinde iryo ikaite ngobuna bubono oborai obona bwobore obora ingira ndiko cyasore Josephat aranyara ko batokurigereria nene ayarengete ewode ito ya bumariba na constituency ya Bonchari za whole ngo kwanere nga kirokende abange kurwa sorongora Bonchari abare abamenyi ngo tabare nga yaya serikali ya Kenya Kwanza teranyara ko bigutunyora buna umonchari ya serikali ya Kenya Kwanza teranyara utunyora buna umonchari kyagara kurwa serikali ya soete ntunturali matunda ya serikali yes igentege tangani ntobwate gali chipara chia national government ambazo chire chimbe saiti yes alafu kurwabu entobwate amangana yo last my estima munanje ngwe kwanera kuro kenyoronkoru stima teyo njanya korokana igo bakoyiu abantu koru national government onchoke na atometa abantu bae bagacha bakaligereri bagatungaina bakagenda neighboring ebinyoro binde timanye tinga leadership our representatives koru kenyoro barababe yes gose no mweshimiwa manyano romobe gose na serikali kanene numo mwenanete priority ase emerobire ya magendo bona abu ekina kitwatanga kyabanya kenyoro na barabu abanyana bachikweligereri anye representative to bwate na rembe yes tolige representative ngao lakini rendo mweshimiwa nere kiagara kera aliko ligichikura nache to ninki atakoroto teramanya kyabantaba yes idea na habaete yekira nire yebono sano manchomo ligereria tobate Josephat gaiga okanyara ko bakorera amange na boigo Joseph Moseho ibubare abamenye kurwase ewoda yabo maribe constituency ya Bonchari asengane yeyo totigare tororo ngotanga ntunturanya nonyo mu waziri kurwase constituency ya Bonchari ntoisa negetenga ya gusi at least ndo wakilishire asobote ni serikali ya Kenya Kwanza mbia mono ngata yabona abanchari ekerenko inyora UDA yes yecha kerete Bonchari wetera somongi na tokoro kateresa bitutu yes oyo mbaka bono gekere togokwana omurayo itomo nene taramurigereria njirende yonsi narani usi asegete abarayi bande kuri Bonchari bakorera inki bakorera oise kurigereria ase serikali nene abanchari asetayo baireri baga igonge tokorera twensi buna abanchari yes arenge ko banga no murayi bwo kurigereria abana inchi bamwete chikura atokonyere bantu babere batatoiga kurwa Bonchari dabaisa ko banga omonchari garoro chinga kichikura yes togokora chikura tayo omonchari tayo igono gusaba gwitunge kiragocha guchakira mambi yes ama tukayo spiare gusi tiganye priority ato inyorere ase ekiama kia chagete namagena kia rutetu tiganera bonera ni okoboko tiganere anyara ko bagakwirania okoboko Josephat ngirane gocha sense moya go gago kero kende asobote ni bwe serikali etaro ya Ruto nigo yakire chigaki barosirie obwamate ne serikali yobomo twaro chesemo elia konye kwamereria serikali kurasikia ya ODM bonyare ko bagosoro amabere akisiaso ise kurigereri kubataka no kurubikana ko nyara ko kwandikwe ne kiombe ya Genzi bono amaberera aturire bona yo mwana inchi kero kende gorogongorwa gusi no isanegete na serikali yanyarete ko bekorosiwa ase obwamo amisi mbiyamano inche personality ngisanegete kyagera serikali ODM
etokonyebwatera kere ngaki echikure turamona barabo Yes. umugavana ito Simbarati igaboreti ko ODM omu MCA orweto our former MCA igarenge ko ODM and was the igarenge treasurer UDM. Yes. But ekere ya ikire ODM gose NASA ekere ya iru ribaga. Yes. Omurai bwekiame kyo yore omusike Raila Amolo Odinga igakorigereria gesaku kya gyoka. Yes. Bono ntumuna abagusia at large bono tinkwanero monchali tigankwanero omugusia omugusia at large eto wakachikura twebwe chikura muna chikoera negesaku kyo omugusia kierire paka chikura nande chiche bono nali gochigosaba na intuto chikotware kiama geto mune kiama kyanya chawa nyegeta akwete for the people twale gutware kiama geto na intuto twale twage support twabori no enkuruoro ekiagere byame binde bagututumia ebagututumia digereri abatali na gochijudierende na inyoreto monjale agatwekia OCS ku education ekere arusi machogo naende na irani omugusi aka maintain obosani boli abwate lakini kero okoligereri Raila abwate self interest eya yere bweka asetayo aini included omugusi na sam eyo minute ntwe tokumubwatisi ero koraki kera nyorire twamurwanisie segi kakonyora nane liu gatakonyara gotoa nane liu gara tongene ngali ugeri nyo cheza na liralia Yes. tali gotoa Biomono sana narege gorunga deno bichage korwa chisemo cha sengerege Kongo chiro umachoke chache gotabanga no wale imeya umurobile mpaka omweli gotabanga obo mugusi na bwana reko babu kubora ikiki aletire ogwatane kana. Do you agree? Omugusi go kwana amene liugirimo. That's the question I do. Omugusi go kwana terune liugirimo. Yes. Asitogo chia twebachera ke gose twanyoranga twaburake neria tokoirwa nebya mabinde ikere turu nebya mabinde byato musabuno mugusi togo swase bale ikere baisaransire Yes. twaro sumu busamo beka kando igonga obo muboito Yes. igobora rekane chingaki omugusi buno yominta kwana toranyore ekiame kemo kyo mugusi giye kumurwanirira anda kekirigi asoire ase ebyama binde ime kenyale kweburi bagabune ebyama binde bikwewo take example kibono kyabete recently omurayo to Raila Odinga. Yes. Onye ndiri arengo muntu muya aba gusigo barese ya Nyanza teri koro kubagera yoka Nyanza ige koro kwa kebwate tubwate mu busime Yes. tubwate pako mukureme ngakira nyarekana nyoro mukuria ubwata abantu batayisaini even a half a million. Yes. Aibo mu busi okobeke getonga bakagechura duro chinga yo pasia itinero chinga kichoko baga ama baga aria kwa buno munyanza igonga na intuto tegete twerengere buna bagusi tiga tuboke kurwa story. Yes. Torenga ngaitogo chocha ntonya utumu kukerengaki chinga kicho utumu kuchairi Chinga kichogo tume kuchairire me county ya Kisii Josephat ntoko kerete obotwere rubororo bwango igashinga kichama twatware toko musana na kwanyanga na baraye banyene amabera siasa chisege chikarorokana lakini so bwanganya metinyi ebere tatoiga kumekuwa na utulivu kagete buna baye aba 90 mogenda tamone mirubuli ya magendro bona mabera siasa tayero wano kulingana na muna serikali chibere cha watana chensinja irangora. Yes. Chensikere ya irangora wano utulifu nero na nye bintu bya zali kuchumi gasalika lakini ndio utulifu wano nero utulifu nero. Alright, bibono sana mwalimu mayete tingwe bago kwanera county ya Kisii nera yaba host ya regionals asa magana Kenya Secondary Schools Chigosoli nabo igo litkole moisone ntwaro chenga Chigosoli chikoro sensemo ya national jeta ko bachikwera asolonguro gusi obwekano kyoro che county ya Kisii jeta ko bekoneke na balti ante benga asaga slot tote wake mbiya mono ege kora host Chigosoli ya region yaito. Yes. In one of the atanchare that amagendere. Number 2, kuribono kwa bana baito umural wowe chikoranga ne Chigosoli na chirocho kando na masomo. Yes. Nko bana chachire kibabeka se atakire go chibutu. Yes. Igonga mbiya mona so ko wareganya Chigosoli chiria se yeto ya ase gusi na hinde mbiya mono
tiga tutemera ndenga kiende Yes. otherwise tware nkonyora ngantu bwate mechanism yebiti byeto bibebia ngocha kuost tware ngechinyinge mono Yes. kushinde chigabono cherete moisonde. Alright, challenge go chierabda obo terenali no bora ya sorongora gusinga ibiti binyara ko bikwagacho ntwaro cyo munyetigo bari ku Cardinal bagenda go stadium bakorera Kisi School kero kende tore gutwara Central Place otanga yaya igano mbere bari ya konyara ko bekwene kiwana bakonyora ngabone county igweskitore ase amagendro. Josephat asobanguiga egata serikali TV nkemurikira egati ya okwemurangania okugenda tukobo kwenekiwa ase award yabumariba gati yabo tukarora abana inji bagwesoke bagatanga yaya tuwarosire tigatweroserie uroche. What is the implication ikeningi? Ekero nisi muno moiboli ekero ri nyomba nyara mwana oyo makali guchiali oyo ndakali guchiali oyo ndakali guchiali eyo eminetinga muno moiboli wa failed kugambira abana babo. Okwemurugani kwaba mariba ni ishara kwamba omwe current MCA ufailed. Aseki ndege tangani ekero tokoligereria agenda chiaye isano na ibere ekero ali kuboli oborai. Agenda number 1 eyarenge public participation. Public participation ine eli arekoreta. Yes. Ekera irwe bintu koru county government igagwete gwodengi motangasira abantu ngana irwe bintu tumera na segete mbaereze bintu na iru na monte binki tokokora. Ekyo atanya gokora. So ase njere ya mose yende umweshimi waito Dismas Tirison Sombi otofailed muno mumaliba. Ekeren koligereri magendero ande tayagendere tabumaliba. Eto sinyirenga ekera abandi bakoegwa ereta kali koegu gose ona onye takali koegu tago chachira abamaliba batenga ya ali ase muantoma tindiko chinegwa abandi kire bagosoruru ncengo tebusoka kwagenda. Josephat ngumine tikera otanga magendrandi onsi tayo asobango ge county ya Kisi ntwa rais yo mugabara banyara ko bakubwatuka nonye chibasari. Does it mean nonye bumali batanyare TSM chibasari urase county chibasari amizi chibasari nchi achete. Yes. Lakini tingo kweke ndongo kumingelinga pasari ekorigu 5 saa 11 ya maambi pasari ke okorangana otanya lete. No. Yes. Amizi tokore ro maene pasari ki omonta gwakirwe simyote bunga saa 12 otokobise we pasari ekere ro ku mwana inji common mwana inji abatamanyete. Yes. Bago ikobise saa 2 batenga chi pasari twakore kwena eyibono ne pasari te yabo in general omweshimi weito ofailed abwana kwenderi ngoli bwe komonyene aikaranse arorenga chia hadi chirina yataba maliba. Yes. Na ikeraniri onye tara ikerani ayebuli arabwe komonye na asiki Muchando muleno mwalimu ava menyi bambo maliba bali ko emurunganire olinga omuchando wa match. Actually there is a lady who came there that kuna kanyome tugaiga nigo ngotauria match amonege sanda. Na sese ni unanyorera abana bane bagutumye gesanda ko bucha match. Na sese ni unanyorera abachokoro bane bado nigo bagenda gutumia ebisanda. Statement bune yuninke mineti as a word. You see umurali tiga tokwane ekemaene. Yes. Nande ke tokwane ekemaene na batoko nyoro umane tokoregas. Ase wodi yete umariba imechando nero. Tiga chakire mechande ya match wibete pakabangi na bakorera mpaka bono iga ngukuminga ekesanda ekirumong naga kitege sanda paka bono iga chinga kiechiga nga nanda kire rochige chiko bucha match nga kikechiga tore bono iga nga bono tore chinga kichiri chia kare chia renge chiko bucha match ne bisanda. Yes. Mpaka abana baito bono iga abake batamanyiti ekero kurigereria chi water spring chaito. Yes. Usevi ebi tacho bili abana na bakubucha match byabo mariba. Yes. Ebinge igo bire in a pathetic stage. And in fact ndatebenge kere inchebwe kana tarete buango iga nkonyore getache kemo amacha mariba ichire abana bakubucha mariba gosoa amache mibago chikunywa. Yes. It's an indication nga again tukeria asaba ntunkoreta keno nyamarwaire. Omweshimiwa oyibago te abachorete.
ekira manyete ngana arororo egento kanga first priority na mache aroseria bangina bari amache totiga mangana typhoid abana baitu banywa mache amaya ekiangire gokora nege tachogerete nga igoke go cost chibes chinke sana otherwise echigo sata benga na baire egento gekoro kwesi miti Yes. abangina ni maitenga na bagwe frontier bari gina onyombo changa bari gina onye kokoto bero serie getacho lakini nga go provide esmiti yaba kongo omongna yabidi agende ko bucha mache kurunsa machafu uroche nga iga banta bano bago chorete bakwe murungani nkibate murungani because amache bako nyugara mabe ayuna amache togo kwanera tigaba roseri amache banywa mache amaya abangina abayiga egento bakirite kura na amache nanti ato the big mind Yes. aba roseri amache babamaya onyoko nyara lakini takonyara tiga abandi bacha ko roseri bona rekemo abana inchi bayimuka bagachanga chibesa Yes. bakero seri getacho kiabo is that leadership nto kunyiroka leadership no bategerera abantu kiribago kwana bakorere bakwane bakorerwe abananchi nabo barigete abarai baito togenda ko batogusanga emerago babona narego kurokwanga olfa ruchinse mochege sera utabani kondane utabanguna abamenyi abukorwa bumareba nekene bagukwana abarai baito batwibire amana roro ku devolution ya charges fat kisemo chiro cheje tokoba chikwera no asobotenri bwa chiserikali chechi county nara tugukwanera mane estima kero kende aro nabo atambugeta kabanda national government lakini atwakona mangana water ebitacho ibi chiparantiro chisebe yigalia ichibenta ko bachikorosiwa ine asekenyoro keri wateba mukorwa chiparantiro rokero kende ebirengereri ebi inu ekera moko bibwatoka egati yemero bali amagero mutakere muikiranigwe is it part of them kwanda nanga chiebirgo chimaiga oserende neliria labda chipare chitara ikirwa mane bitaje bitara ikirwa amisi kwa boliru yao but ndengi ko ruto akachikura 2 years ya elire nanye chipale chichale karosigu nanye chale ngaso murobere tindenge tinge chirabe ko murobere 10 years ande yate to akachikura under 5 years so ego umora yara to ngainenga chipale chinkarosigu chire tigasoke atotebyo bumaene mborobi ngaki chipale chinkarosigu chire gusenchire karosigu moso munanje ngo kwane pale akagenda bone ige kondu tanse boira para tiyo yes onyore pale gwete bate yagende ngoto yagenda yachi go approach epale nene koruga sero yabwata bo mweshimiwa epale yunembe abangina no bakorusi ali amatoke bakwira bosongo epale yunembe kabisa totiga sense moye para to chance moya mache yes water spring nere aganeri kole mwe kwerende epohol yaganiri kole mukinyorra ekere pohole yali kole mukinyorra yali go safu amache atirimbo kaso bogitocho atirimbo kagende nyabimwa agende igonga eye yali nge center ekera kubugole pohole yagotoeresa muisondenga nge pohole nera kolima entange iste kona amache naru entanga ikisa mwe kose mprani kyabwata yokolima chipoholo onye kabwate plan yokolima chipoholo 10 ase ward atotebi yes lakini efere ya yentanga nineli abwenerete kera iru chibesa the finance year arangeri abantu abaereze chibesa chiabo nirenga ne chibesa echi ninki chigo chigokora yemuno sana marago baya bono mwancho murigereria togenda ko batogo samsumarana engwana ya magendro ase chiwori chito ao me county ya Kisinense enkimaya Kenya chika kibora tonyara ko batoko barigani Joseph Orangi na boigo Josephat machoga bari imeya estudi kerenge keneno gukwanera egati ya magendro tonyara ko batoko kwanera igoreta re muraibense tokwane igoro boterebe county ya Kisia Sahole nsama ya magendro na bono tonyara ko batoko mureka anene obo koreri ase chiwori hitito kunyara ko batoko nyuranga obo teneri wa OMCA anene kurwa service yo mugabano kwene kyabuna amache sector yechisemi anena sebira sebiribye ECD nabo igo chinya gitari kirekire under level 4 chosi picha nyere ko bachiko ubwato kwana kotenenerwa ise ya serikali ye county so kwana nango omwale mu igoro ya sector bochen anena chinya gitari mbia mono dara kwanera chinya gitari cheito yes tigando utoteringana mwa kwana igoro ya chipara cheito ase wodi ngima
inchire state itaringiya Yes. wese kuri ire bono chipara iro kachiria abantu bagweta mono abasombi ba matoke emesi na chinchu igora kumyomoraria ubu guri example gie para ekorwa nyabieyo agenda paka kinyorora para etiante vengo mweshimiwa obero konyetera sama tukaya bero obisi financial year 2022-2023 Yes. akanyetera agatebanga nanyete first priority tachet konyerosia no mwako yobono iga asiti besa sogeti nara agatebanga konyerosia ari pare itaranye kwanira kende asabuto kwanira igara magina manene sana. Yes. Abana isoko banga abana bayiga bake PP1 ngweta bare pareri umwana nabara basigo batanyara gutambuka rwari na riro. Yes. Okoba yare mukire paka aso weta tayo. Oise kurigere chipara bono iroke chire nya bimwa moineria. Chire igore twa mono mweshimi urengo ororo nkoro kwaramba. Chipare chibono ega chiasime kuchinsi yaga. Because there is no use pare go ya igore tu ebe maintained. Lakini wikira bono ega chipare cho tanya ko follow up amanyenga kichiwanera gukorerwa chia teachire. Yes. Chigo teacher chisababu chintangani chidaracha te chibwat chiweterwo chidaracha chonsi piko cha chikawa ekere chiagwa pare te kunyara gwete kana pika piki garte gweta emineti ngomwa umwana inchi okawaida gago tirimbuka namagoro aikororo aswero chama kwambuka uchimumbu. That is why chipare chiakore kichiari ribire igo ekere to kwane rore chipara. Yes. Obokongumboro chidaracha chiagure chonsi pi edaracha mnabona ire irabu asago tebangaro seti para edaracha kurwa mosasa egende so kiebene edaracha yumura ryo so ikororo nabo gwanchanga obokongumboro toira na se riswari kwambulia nse moyo gochenu asebo mariba ward. Yes. Bo mariba ward gebwate chinyagitari sato enyagitari ya mwege kuru kunyamagundo ere level 4 enyagitari ende igere samwera nenyagitari ende igere tanke asiti nyagitari ichiga isato okoba ekiroko gendo bune level 4 abana inchigo bako gendororo bachikuri yoburo obokonyi. Yes. Banyoranga bokonyi mboyo batirimbuka kuro bagenda paka riana ase nyagitari kuru kuyabe no bauchi banyoro bokonyi because mariogo tayo aba inchi abange kirbare isamwera e dispensary erororo. Yes. Mbari konyora bokonyi because mariogo tayo igo bakuru bari bagenda paka kiaruta baicha ngumbu aiga bugia kum ward igo ngabuna bana inchi bakuri obokonya se ward ende ngawo. All right. Oiso kogenda eyuere ntange mate is the same tebwati mariogo enyagitari etabwati amariogo tere kunyagitari igo ngantu bwate mechanda sa mariogo omweshimi worororo onyendi yagotegerera buna bono iga. Yes. Ancha konya abamariba na barumba bwata abantu abarwaire batagete konyora uduma gari yangange. All right. Merago baya bono ombori Calvin out watching live kulujise mocha mulolonga utanga our leaders of failures dolinike mto mwenga kulujise mocha kebirigo nyamira utanga walime bota Haron Nakuru Kaptembwa utanga well tuned na boigo leader nyabuke indoche rutu lyabuto kulujise mocha Saudi Arabia boigo jelia kerugo kurwa Manama Barrel Kingdom all the way paka Kisii County abatawanga abaraibaito. They need to be accountable. Omochando monena accountability. Koerera kero kende emerobeli ubwa. Ngo okorra Josphat ekobero bokon abaraigocha baisaran samo nabakichikora batenga yaya igondo cha so omwako yono ni turanyara ko batogwikirania iyetiko nyareka nini omochano yebuchoko omochando asore abaraibaita abange nabaibi. Yes. Nchena vera na kurenga kientambe. Most of the time chibesa kichasokere twagakore public participation. Chibesa to iru 20 million ingitagokorera. Taroselia social hall, taroselia riprali, taroselia gentogete. Ote banki togo chakera. Okobe nyagitari abantu nkurwara bale to chakire nyagitari. Yes. Lakini bona aba baitu ekibatari gochera batatenga chibesa ba tumbesa gete. Chibesa chiko korega togete mbesa gete. Okonyore babwate obonje greedy. Ebabwate obonje nende baraba ibi. Yes. Akoranga kagocha kotebanga na tu 50 million. Nko boboli gwalenga 50 million echinki gwakorerete. Yes.
Cause abantu tobwate in the villages n'abantu abangaini. Lakini egento babolete ni information babolete yokoteba nga chwe siachete chinganiga nchi akorete gento gete kenganiga chigakora ABCD. Bono abarayi baito oboibi obonge omonto akobori chikura munanje Josephat rero nga mwenga ngoborinde chikura. Yes. Ndigerete nga bare ko nga chikura nga gachemenya buya. Bare ko nga chikura na nche nga gache apartment asigete muna wano mweshimi woitaga sene kwa gacha kirigori sinto manyete. Chibesieto na chakali kwa gacha ali kirigori. Bono eyuna ro muchando. Tukone rango ingi kegendrete bo mariba ward as we are speaking in terms of development. Igekora oise kurigereria budget ya bwato kontwara nonye wizara yobo chenu me county ya Kisii nyarko bago sioria emeroberio eita yobwaga chibichine gitari chi building chiro konyora chia collapse chiro chirangi chiari bago paint na gukora kende chipara chigendere ko bachikwa wacho. What is happening currently in terms of development in ward? Bo mariba ward yani development te yono enenge. Biragita mbiyo ground mariogo taiyo yani gentunkiyo that's what atakire mweshimiwa itache arali atweresa onya simba aradi taliko mwachibeza tomanyenga simba aradi toko chigota ichibesa chito ekiagara chibesa etomutumete chikura dirisa manyenga tabete igotoa mwakirete igotoa mwerected ta cholet ni ntutwa mwakirete ku ekura etwa mochorete tukamote genda auto represent onyo sinyiru aira nato tenga na sinyiru mugakoli ngomonyara mutomonde torigionde toratume onya taliko mwachibesa atotebi taliko mwachibesa egere onya no kwandamana gochyo simba arati ntomanye togende tochikubuli bintu bitu inkia kwebisera saizi development tejo no enenke oise gwete pare koru nyabimwa otiri mbokoso ke musasa no mugondo tari para epara tema kole mane pare korudia magige kogenda igoje yagenda yeta moseni SD yachi gosoka matongo ne pare yugete tie kera kitatabegete morom igo bono ini bomalba god development te ya misi no enenke ti yo tora tenga development nero Mwalimu Joseph Mose kirokende na bera nyalekana Josephat emambia rero sebaro ya bora taruetia se ward ya bomaliba na bera nyalekana onye wiki ngima tare ngora se ward ya bomaliba. Let's just have your take in terms of ngike and taboniga se mero ya magenda. Umaralia Josephat no momenyo bomaliba. No akuboka kuru bomaliba, no akurara bomaliba. Tigante benga asabara ibaitu. Esvauch bato feli. Umuraye kirao sabachikura. Igago chogata bantu sarasana para bo bategerera. Yes. Ekira bategereire. After irechikura dikananda koirane kira iro chibesa kurwa serikali. Yes. Aisaransina para bo bategerera nkipatagete. Ubwata obahigino. Ekira bahigino ire yamanya korekana nga chibesa chiribono nchiri cyo mwana inchi. Igo chire chiaye okobanga bono ebeseri nero kunyetumeka mnata ase besa yabo mariba yaito tonyemanyete mnengana omweshimi uyiba goteboronye ndiyanja kubeka bo mariba koboko yes bo mariba igere wodi getenke sana igare ngo serasa nabana inchi baye ababori nkina kibatagete bakorera ekera ababoriri mba mweri baga dioko batebige ntabategete bakorera lakini bono kobanga noro cha mangana corruption yes you know ekero murayi ako chikwebisa asama tukaya ige myaka ebere you know we know how much yako an ntochimanyete lakini umanya ko nyoranga kwa rosiri enyomba etane tieke wango kiriyo wakanwa abantu nabako twara chi question chinyinge sana igontoro cha sebe sete gochikocha luxury timaitinge bakare kwa bochibasa chia kando chia etioko marupurupu naro Choko tenga. lakini nabo moralia to kunyara gukora marupurupu pakekere gwakorera makosa kwenyora in a situation whereby ogudai mpaka 3 million it is impossible teri kunyarekana bono umugambi to oyororonye ndiyancha ntoto tagetato korera magendero onyo sinyirwe let him say yes abamariba babwateri baga ryogo choro monto mongago abakorere egasi
miaka usino mwako gatatu bono chikobago kwera maigaja barai bakunyara ko bago so asikia bisi na kwerekia bona banyara ko bago ikirania chira chia magendro gegwera mara ko be boro to gusanga muna to ko ine aino isi andegete amune muruberi ya magendro ase wodi yago ase constituency yago na se county yago asobwa musanga karagari kyago amona intwe mara ko be boro no to live ase mitanda ito ni namba ya SMS kunya gweta set yago gago na bogosanga karagari kyago amona into ko berigere to chida kachitu ko na kwata kigima timanyeti kirokende amangana financial yangu chiarahera poni ga kirokende kware konyora libaga Josephat Gwisaransa amuno murayogo asemesa punaye omumenyi no mwakikura miroberi kware komwa komotebi ayebeke priority eyereki aga secretary cyaso mumenyi begodi emereberere mutangana ariko beke priority chipara achibeke priority na maje amache tabwati gasinkong chinso konchiro echinde njiro siri maintenance chitagete alright echinde mune yutu aenda nyabimwa abana bagoswa amacha ko baikenusu enso keleta kerere meru motaro amacha ali agende aligereria asesa ligeta kole maintenance meke genso ke yuebe then kiraro sichipara aligereria nyagitari yetu nyamagundo ne robokong ne disaster to bwate umaliba ward umwana ko ndwalera instead ngocha nyamagundo namuhire yabe aseki okobangwa kesanga ningenda nyamagundo bokonyi mboyo mario gotayo kangenda asenda akonyeke aligereri onye chibesa nya yabe kereko egukerereria na ward na kia ruta ye bugia kumu kwerende bugia kumu obumalibero izi samwa nyamagundo teko ego atotebi tigatige kwebisa soke frank create bya bantu ninki kegenderete kusenka yakwira chibese cheito alright mimi sana mara rogoba ya bono tugenda tukabuto kwana regoro ya magendo mwalimu kwana kikwale ko botebia umwishimiwa kwale kumumira emara goba mwishimiwa rega ko ba ubwate nkora yaba mariba abangi na bangi bakuliraria yes number 1 tibasari amangana aliyo kwena ne basari kulingana nga umuntu amwakirite kura aranyibeka kando akorro mugambi wesi wambo korro mu mare wesi gasi au mu mare wesi basari to weke basari nga sambiri wonere ko rwebwa kwanyora saa 11 number 2 arenge ko ba umugambi bw'abantu ere no muntu tenere tamangana ya SME sama ikiga kinyinge na bera sedio mbebya bangi na matuka mangi yes igarega ko beka bangi na kigurup otherwise mbabwate kigurup aba ikibesa bachakire biashara because ikinege ntakorera matuka mangi uri no umuntu bera sobere mya matuka mangi kanga bono nturi kunya gukwanira bintebyo otherwise bintu buna kibarati kigachi akiri kingiya kanga na bono rero ko kaidia abantu baye abaye babeke mugondo abantu bari bakonyeke. alright mara goba ya bona singinche chinga kine biro Josephat ndegete tu okwanere enkwana yago yo mwelyo kigima ane ucha somo nchumu rigereria no mwaki ekura bwa ensemo yabomali wono nalo batebya bakikura yabomali egende getanga ne mushimi wetu tabwati committee aenda ikaranse achore committee ya magendero egendo gya kabere omweshimiwa bono mumaliba naba maliba nko mwatole 1 week arangeli public participation ato eresa semia kebere chibesere ngairu yes ninki na kichibese cha koleire koruagu toma kogendra or else onya taligo chigosoka aeresa arangeli aba maliba public participation aba eresa chibese abo ngakichichiete ngakiaro kete tiali tinkaro kete 3 million chikaretu PCD chikaerera ngochi tole ko sangereri chisigina cha yes choko morusi office alright mwalimu Dingana ya ndio mwario twarorire obokomu tubwate bumaliba buneke goriegeke ntori gochigukira tokire abantu baitaba chandika ekatiba yeito netwe tobosigore bogokora gosibo kubati legal process bokora kirigeta kire echenchi etoke
tutaraikira gabu tiga umwe msioro robono iga ateke jukumu ainyorenga omumariga na mutagete na andenga kiende achikomwetia satagete unless yo tatagete go chikobori kura 2027 tiga kore buna tagete lakini nyogo chikoboria na ndo gakore binte biga tawe ka 2027 umumariga pake pange muna kwepanga torore ngaki togokora tokorerwa magendero egento kiamana tutagete na magendero tubwati segi na murayo ndo chorire igo tutageta tokorera magendero ariete irawo chigokorera abamariba Bemono sana namba AM amagendero namba ibere amagendero ya gatatu na magendero Joseph Mosembi mana soko ndalibagalia gusanga muna intimi ya Ndizi TV abigo Josephat bemono sana sengi choko neke naye konyera ko bugikira na studio ndira kwa muko bwatoka ebi iregere bino na ebirero via aba menye bensemo eyo na intimi na Ndizi TV ndira ko botokoro tutabira tato ndira ko batoko nyora ko basensemo ya abarayi abo bare aschisemecho mbirangariki banyara ko bakwene bitambuka ko nekia urabanyara ko bawikirania chira cha magendero ndira ko bakwene ki mancho muri nga chibicha muri cyago chira senchira yobekirani gakoro kwa Sara mumanyire ne kwa Josephat Amisi twasanga amonera Joseph Mose na bigo engineer Josephat Machogu banyara ko bako batuke bengari bya butoko na iryo bori byo bumwe ko bateme Ndizi TV nyuranga nchengo bera tura muna ichi sesa tuchebora butoko aso komanya manga itogera toka butoko ko batiria kuba semesa yetemanya